khorang tisari Tipra Motha long live. Ei pal khe khorang tisari Tipra Motha long live. Bubagra long live. Bubagra, welcome. Welcome, welcome. Bubagra long live, long live, long live. Chini bubagrani mwkhang. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathai no maronai, maronai, maronai. Chini mathai no maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tipra Motha long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. 31 tarikho Jamthumo Lukuthum Pandao dole dole phaibai di. Phaibai di, phaibai di. 31 tarikho Jamthumo Lukuthum Pandao dole dole phaibai di. Phaibai di, phaibai di. Bubagra long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. Bubagra ki jai. Tipra Motha ki jai. YTF ki jai. TWF ki jai. Ani nokhang wngkha muni, wngwi tongjakmani, usukjak tongmani, chini bubagrani mwkhang, hao ta kwlai si thung, chini bubagrani imang, bini mwkhang. Ei puilano media rokno belai khe hambai ma rio. Chwng tini oro Bhumihin colony o sokpaijak Nepal Tila. Obo ani constituency ni under o. Hwnkhe oro chini Bishnupriya Manipuri rok borok Bubagrani ideology no chajagwi borok tini oro Bubagrani thansa o loge rwna hwnwi phaikha. Oro borok tini 29 families, 89 voters kao borok tini oro loge ri phaikha. Borokno ang kha bai khuk bai khe lamsogo Bubagrani thansani o lamao. Chwng jotono naio development wngthung, chini cultural unnoti wngthung, chini para hamkrai wngthung. Aswk bosor tangwi o connection gap khai tongjakha ba tangwi borokno o tam hinsanai, mainstream o tangwi tujak yang tongkha, abo agini borok rokno sisinai. Kintu chwng naio jotono pal khe thanani development phaithung, society o infrastructure phaithung, lama kaham manthung, twi kaham manthung. O state no bahai khe develop khainai, abo asawi no borok bo phailaikha, ang borok no lamsogo. Belai belai khe hambai. Paiphlaiya hambai media friends no. Tini chwng oro sanjao kaisa rally wngkha chini Demchora Kochokchorani chini MDC Birendra sir chwng bai baksa tongphaikha. Aboni yagulo chini Surma Bidhan Sabhani block president chini Noresh Debbarma sir tongo. Aboni yagulo YTF ni chini Demchora Kochokchorani YTF ni president chini Michael Debbarma tongo. Aboni loge loge chini 46 Surmani former president chini Jacob Halam, bobo tini oro phai manjakha, belai kheno kha srango, belai kheno tongthogo jotono manjakmani bagwi. Tai tini oro chini loge o taibo tongo chini sub zonal chairman chini Lucy Halam Debbarma, bobo chwng bai baksa pal tongo. Joto TWF, YTF, Tipra Motha jotono chwng oro pal baksa khlaiwi chwng tini oro rally khlai laikha. Jotono no kobokmung amo no kaisa chini Kamalpur sub division o chini bubagra phainai 31 March 2025, Monday ni salo chini oro phaiwi tongo joto Kamalpur basi chini oro duita block ni under o je khopjak, bishes khlaiwi Durga Chomoni block ni under, tai bishes khlaiwi Salama block ni under o je khopjak chini Kamalpur 45, 46 ni joto Bidhan Sabha ni joto lukurokno chwng tini kobogo, tai chini Halhali ni kaisa, Halhali Ashram Bari ni kaisa part, chini Halhali part tongo, tai Demchora Kochuchora ni bo haino chini yang Kochuchora ni joto part chwng joto pal baksa khlaiwi chini bubagrano chwng lamsok lainai. Chini time wngkha, jora wngkha dibor ni 1ta tamphru o chini oro program Jamthum school o kaisa program ni bisingtwi khlaiwi chwng jotono chini lukurokno kok kwchar lainai, chini bubagrano chwng loge rilainai, thwiya sak chwng bini loge o tongnai, chwng Tiprasa rok thansa khlaiwi phan baksa khlaiwi tongmani abono chini bubagrani phan, bubagrano phan rinani hinkhe chwng jotono thansa ma tonglainai. Aboni yagulo bo oro paimani yagulo haino hai Nepal Tila o thangnai, a jaga o bo jotono participate wngwi manani bagwi joto lukurokno ang kobok horo, tai ani khajani rangchakni takhuk bukhukrokno aswkno kok kwcharmung kwcharwi ani kok samani orono mwthaka. Hambai jotono. Sari, sari. Poilano press media no hambai. Chwng agami 31 tarik Monday eba Sombar, 31 tarik March, o dino chini Jamthumo chini ha bubagra phainai. Chwng abono khatung laiwi tini Jamthum bazar rally khlai laikha, ebong norok media through chwng joto Tiprasa lukurokno koboknai. O dino diborni damsa tammani jorao jotono phaiwi bubagrani o luku kuthum pandao phaiwi naithok tei kaham khlai tisanani bagwi amchaini joto ma pha takhuk bukhuk norokno kobokmung yapharo. Chwng Tiprasarok chwng thansa ma wngnai, thansa simi se chini lama ebong chini bubagra, chini bubagra simi se chini thinangni mosal, chwng chini bubagrani bisingtwino chwng chini nangmani swk jorao chwng pohorni lamao chwng himwi chini manthaini bagwi chwng taibo movement khlai lainai hwnwi ang joto thani kobokmung yapharo. Hambai.